Hiche hi phat tia na ngai uva, na jil uva ahile, Pathen lhacha pastor evangelist ho sanga jong Pathen thu giltah na mu diu ahi ti hi ka seidoh nom in, ipi hile Pathen thu seikhom ding ihi jeh uvin, Pathen koma panpi thumna, taona chomcha hin nei inge o. Ngailutna dimset hatchungnung ka Pa thengtah ka Pathen. O Hepa, ka lennau vannoi leiset, boina hahsat lungdon, gal le tol, thi le man, accident jat jat um jongle, na lungsetna kidang tah nei chan uva, tuni lhah phat a jong na thu ho jilkhom kitna thei ding phat lemchang neipeh jal un ka kipah un, na min theng sangtah in ka thangvah u ahi. Pakai, tuni lhah phat a hin nangma Lhagao Theng ka lah uva, Paul a, ka lungsung kot ho nei honpeh uva, na thu hi hethem thei dingin na vanchihna Lhagao Theng chun nei umpi uvin nahen ka taona ahi. Ka sei masat ding, ka sei nukhat ding, Pakai, ka lei ka kam, ijakai jouse nangin mangcha a, ahung kikhom ho jouse in nangma lamnaina le na thu banga chon theina, hetthem theina ka nei theina diuva, ka phat u abul a pat atop chanin na umpina ngaichan eihuhhingpu Jesu min ka taona ahi. Amen. Khaile, chate ho phat tia na ngai uva ahile, Pathen thu kichen tah na het diu. Hiche hi lekha a kijih ahin. Pointer chu kan kipoh lou ahi a. Hiche khu sunga kijih ahin, Pathen dan cheh cheh ahin. Hiche hi Mose in ajih ahin, hiche khu Pathen in ajih ahi, ti hi seidoh nom u ahi. Dan bei le beilou chungchang ahi jeh in, amasa in hiche hi ga simkhom ute. Rom bung 10 chang 4, one, two, three. Ijeh inem itile Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina diuva dan thu chaina ahi. Mi loikhat in Jesu Christa chu dan thu chaina ahi. Jesu Christa athi a chu ipi dan a kipal boi boi ding ham? Ama chu dan thu chaina ahi, ati na ahi. Hiche chu ipi aseina ham ti hi aban ban a jong ihin jil diu ahin. Ahivangin, Luke bung 16 chang 17 a thu kisei hi toh, dan thu kichai ham, kichai thei lou ham, hiche hin ahin sei kit in, hiche hi ga simdoh kit ute. One, two, three. Ahivangin dan thu ahasin, chang khat sangin van le lei kitolhang apai joi. Ale, Rom bung 10 chang 4 chun Jesu Christa chu atahsan jouse dinga dan thu chaina ahi, atin. Ahivangin Pakai Jesu Christa kamcheng tah ahin hiche hi. Dan thu a kisun jemsi pah halsi chakhat aman sangin van le lei kitolmang abai joi. Pathen dan thu hi halsi jong mang lou le hi, ati nom ahi. Khat langa dan thu kichai tai ti, khat langa akichai poi ti le, iti dan ham, Bible hi kikal hitam? Ale dan thu hi ni um ham? Ipi chu kichai thei, ipi chu kichai thei lou ham? Hichea hi mihon ihet boinau tamtah tuni lha hi isei lhap diu ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Hiche hin Solchah Paul in, keima tua hi mihem jol a kahim, Pathen jol a kahim, ale mihem lunglhaisah ding gua kihabol kahim, mihem lunglhaina ding hol nalai kahile Christa suh hilou ding kahi. Miho ngainom nom ding, miho maipha vetna, amaho deidei ngainom nom diu sei di ti lam hilouvin. Thusei chun Pathen thu bangin sei hen. Pathen thu Bible a kisun bang chun hangsan tah in ache dihlou ho jong hitin atia na, kong ama sei ding ti ahin. Hichea chu mihem lunglhaisah ding hilouvin, tuni hin iche khelnau, iche dihlounau jong um maithei khan tin, hijongle Pathen thu chun hitin asei jo bouve ti chu isei khom diu ahi. Ale dan hi ni akimun, khat chu Mose in asut ahi ati chu. Deuteronomy bung 31 chang 24 chun, Mose in hiche dan thu a kisei thu jouse hi aboncha a lekhabu khat a asutdoh sohkei a, ajona geiya asutchai hel phat chun ati ne. Ahile hiche danthu hi koi in asut ham? Mose in asut ahi. Mose hin ipi a asut ham? Lekhabu a asut ahi. Na. Danthu khat chu Mose in asun in, lekha phenga, lekhabu a asut ahin. Ahinla dan khat akimu kit in, hiche danthu chu Pathen khutjunga kisun ahi, ati ne. Exodus bung 31 chang 18 a chun, Pakai chun Sinai mol chung vuma Mose henga thu asei chengse, asei chai soh phat in, hettohsahna pheng teni, song pheng teni Pathen khutjunga kisun chu Mose apetai ti chu. Pathen khutjunga kisun ati chu. Pathen khutjunga kisun, hiche a lim jong kichen tah imu diu hin. Hiche chu hile, dan chu ni umin, khat chu Mose in asun in, khat chu Pathen in asun in, Pathen in asut chu song phenga asun in, Mose in asut chu lekha phenga asun e. Na, kichen tah chu na hiche chu. Nahethem u chu na. Kichen mama jeng, hiche kalval a kichen ding jong sei ding um tapon. Deuteronomy bung 31 a chu Mose sut kimu in, Exodus bung 31 chang 18 a chun Pathen sut kimun, Pathen sut chu song pheng ni ahin, dan 10 bou akisun in ahi. Mose sut chu dan 613, Israel chate Canaan gam alut teng uleh akivaipohna ding ho chan geiya hi ana sut ahin. Dan tamtah ahin, hiche chu lekhabu a kisun ahi, atin ahi. Hiche hin, Mose in asut ho chu ipi ipi ham iti ahile, kiphulahna dan, cheptan ding thu, gan a kithoi ding chu, thu, numei jong ajon pet a imu ahile, songa selih ding thu, chule Israel chate hon nikhat ni tengle Pathen kelngoi nou, Jesu Christa chu huhhingpu a hung pen ding thu, ijakai jouse ana mu theina diu, ahet theina diuva, ajilna diuva, kutpi aman thu. Kutpi sagi kimang lah a chun, kalchuh kut aumin, changlhah solso lou kut aumin, chule gamasa kut aumin, Pentecost kut aumin, hitia ho jouse chu Jesu Christa ahetthem theina diuva Israel chate hon kum 1500 masanga ana seipeh ahi ne. Hiche ho chu atam behseh in, hiche chu 613 lang val in asei u ahi. Hiche hin Pathen in Israel chate jah a chun, kei jong nangho lah a chen kanom in, kei jong nangho banga kachen theina ding ponbuh khat neisonpeh un ati chu. Israel chate chu Egypt a kona hung pot uva, Canaan gam jona ache lai uva chu, ponbuh a hi cheng jiuva, hitia chu kichol jiuva, che jiuva, hitia hi banban a um hin. Pathen in aumpi e ti hetna dinga Pathen houbuh jong abol un. Hichea chu michonse ho jouse chun kelngoi hi ahin kai uva, achonsetna jouse chu kelngoi chunga apoh uva, ama thi khel a chu hiche kelngoi khohelou chu kithat a, athisan chu thempu hin achoi a, houbuh muntheng sung langa chu achonsepa a dinga chu kilhaina agabol ji ahin, hiche chu thempu ho natoh ahin. Chutabanga kelngoi ho, kitha ho, ijakai jouse hi Jesu Christa vetsah ahin. Hiche chu kalchuh kut, gamasa kut, iti ho, hiche ho jouse hi ipi avetsah ham? Kalchuh kut chu ihetsa u ahin, changlhah cholso lou nahi jeh un, changlhah lhonthah nahi theina diuvin, chollui chu theh ngimsel un, ijeh inem itile kalchuh kut din Christa kelngoi than akithat tai tin. Hiche hi Christa kelngoi nou ama ahung thi ding vetsahna chun Israel chate ho chu Egypt a achen lai un, Egypt a suhgamna chi 10 ahung um ding kichai jan a chun, Pakai Pathen in Mose ahetsah bang chun, mitin in anehkhop diu, kelngoi kitha diu, In khat chu mi lhom uva kelngoi chu aneh jou lou diu jongle in ni in thum kigom thei ding. Hiche kelngoi thisan chu ala uva husop a kotbeng achung le noiya atat diu. Hiche jan a chu Pakai vantil hung in tin, chapa peng masapen Egypt mite ho chu atha ding. Teng chule hiche vantil chun kot chu avet teng le kelngoi thisan kitat amu teng le akal chuh ji di, ache kan ji di na. Teng chule kelngoi thisan kithekhumna in ho chu sohcha jiu, thina toh lou. Hiche jan chu jan gimnei pen jong hi Egypt mite dinga chu Egypt gam khopi sung jousea chu ka le mao o athong in ahi. Chapa neilou ho jong chu gancha peng masapen thina lai hile koima hoidoh umlou ahin. Hiche ho jouse chu Pakai Jesu Christa hung um ding thu ana seipeh u ahin. Hiche ho hi kutpi sagi chun avetsah ahin. Kutpi sagi aumin, hiche lah a chun kalchuh kut Passover iti pau ho aumin. Aban le unleavened bread ti chu cholso lou, first fruit ti phat le ga masa kut, Pentecost kut, ajo phat le sumkon kut, Day of Atonement, chukit phat le Tabernacle tiu hiche hi lhambuh kut atiu ho khu hin, hiche khu eipao a kisutdoh ahin. Hiche ho jouse hin vetsah ana nei in ahi. Hiche chu Pakai Jesu Christa chun ahin suhbulhit ahin. Hiche ho hi Jesu Christan vetsahna neiya Israel ten ana man jiu ahin ahi. Hiche hi nipi lai hile, hiche hi chavang laiya ana man jiu ahin ahi. Chun, kutpi sagi hon avetsah chu kalchuh kut chun Christa thi ding avetsah in, cholso lou kut chun lhan khu a akicholdo a. Changlhah cholso lou, cholso lou ti chu chonsetna neilouva Pakai Jesu Christa lhan a akibilna chu avetsah in ahi. Chule ga masa kut iti phat le ga masa chu Jesu Christa lhan a kona ahung tho kit ding vetsah, thoma puipa ga masa ahi chu vetsah kit in. Hapta kut chun ni 50 lhin a Lhagao Theng ahung lhun Pentecost kut avetsah in. Sumkon kut chun kipana thupha lhangsap, chamna kut chun Christan vana eiseipeh u che ahi, avetsah in, lhambuh kut in van thah le lei thah hiche ho jouse ana vetsah in ahi. Kalchuh kut a sa kithat ding chu agu jong suhboh lou ding ana tiuvin. Exodus bung 12 chang 46 a chun, kalchuh kut a kihonna in a chu aboncha aneh achai suh ding u, polama choidoh lou hel ding, kalchuh kut sa kithat chu agu kiheh mong lou ding ahi, ati ne. Hiche ho jouse hi Jesu Christa jong athi a chu agu achang kiheh mong lou, hiche ho chu ana vetsah in, cholso lou kut chun ajou a isei banga chu Jesu Christa chonsetna neilouva lhan a akibil. Hiche khu Jesu Christa lhan a akibil Rome sepai ten aseijui hon hung gumang khante ti kichatna jeh a duty abol u, sentry ding tina chu, ama chu agu jong kiheh mong louva lhan a kiti ahi. Ga masa kut chun hiche hi avetsah kit chu ipi ham iti ahile, Pakai Jesu Christa thina a kona hinna changa ahung thokitna chu ana vetsah in. Hapta kut chun ipi vetsah tile Pentecost Day nia Lhagao Theng ahung lhun chu. Hiche hi themkhat gasei jep leng ihet them theina diuvin. Ga masa kut chu eiho thinglhanga chenga tai iti ho, changpal ho khu ising jiuvin, changpal ho aga masa hi. Ahivanga changpal ahung kichai tengle, ni 50 ahung lhin lam tengle, bupi, changpi ti ho na hung um ji chu. Hiche ho jouse chu avetsah chu Pakai Jesu Christa chu Gospel thupha, huhhingna thupha chu ana seiphong nauve. Ama chu athi in, ga masa dingin ahung thou kit tan. Ahinla Pakai Jesu Christa ahung thou kit nunga ni 50 alhin ni chun, bupi ho jouse, changpi ho jouse, abona aga ilu tabang uva khu, Pentecost Day nia Lhagao Theng in na ahin toh a, seijui hon Pathen thu ahin lhangsap phat lou chu, Lhagao langa ga tamtah mi 3000 val lang baptisma hung chang. Seijui ha hung kibelap chu ho chu ana vetsah tina hi nalai ahi ne. Hijeh chun nangho cheuvin lang namtina mi seijui in sem un ti chu eiho tahsan chate Lhagao Theng natoh. Peter in ajah uva, nalunghei un lang chonset suhbeinan Christa minin nabonchauvin baptize chang tauvin. Nidang laiya kicha pumpuma Jerusalem indan chunga kot kikal khuma, kikil khuma, kicha um ho chu Lhagao Theng hung tun phat la chu kichatna neilouva hangsan tah a khopi leitol a chu vah uva thu asei ahitan ahi. Aban le sumkon kut chu Israel chate gamsunga chun kithoidamna nikho, Day of Atonement masanga chun sumkon hi ana mut jiuvin. Sumkon amut chun, "Khajei, khajei, kiging uvo, kiging un, tukal ni 10 jou tengle Day of Atonement, Yom Kippur ati, lhatdohna nikho, thoidamna nikho chu hung lhung ding ahi jeh chun, naheng nakom, na insung mi, nakinahpi ho jong toh kicham un lang, kisempha uvin lang, lamdih jot un lang, nahinkho khel un lang, kiging un, kiging un, tina ahi chu. Chutabanga chu sumkon hi ana mut jiu chu. Hiche chu sumkon kut atiu chu. Sumkon kut chun ipi avetsah ham, ati a le, hiche hi Yom Kippur. Sumkon kut amu uva kona ni 10 jou tengle Day of Atonement atiu, Yom Kippur. Hiche chu ahin man jiu ahin. Hiche ahin man teng ule ipi avetsah ham tile, kelcha ni ahin kai uva, khat chu tha ding, khat chu chonset jeh a thi ding, khat chu chonset jouse pomang ding, ti ho ahi hin. Hichea hi thempu chun kelchal chu khat atha a, athisan chu houbuh mun thenga chu achoi ding. Houbuh sung khu dan ni umin, mun theng, mun theng chungnung. Hiche ni teng chule thempu chungnung chu mun theng chungnunga lut ding. Kelchal thisan chu Pathen laltouna, Pathen bom chunga chu mipi jouse a dinga ngaidam thumna agabol ding. Hiche nikho teng chule, hiche veleu chun, houbuh polama chu mi tamtah natong lou ding, kholpot um lou ding, amahon achonset thupha achoi ding u, an angol ding u, amau kihaimil topa hi Pathen abon ding u. Amahon Pathen abon lai u le thempu chungnung chun, He Pa, tuni Day of Atonement vaihomna nia, pam lama chonset kisih a, thupha choi a, an ngol a, kap le mau ho khu, hiche thisan hi mangin lang achonset u ngaidam in, ngaidam in tia ataopeh tina ahi chu. Hiche tabang chet a chu, tulai tah hi, van houbuh mun theng chungnunga Pakai Jesu Christa chun eiho dinga eitaopeh ahi, ti koh nom in ahi. 1844 October 22 a chu houbuh mun theng chungnunga Pakai Jesu Christa um ahin. 1844 masanga chu ni 10 atile kum 10 tina ahin. 1833 William Miller, Miller Wright atiuvin. Europe gam, America gam a Pathen mite ho chun Pathen thu nasatah in study ahin bol in, Jesu Christa hung kitna ding lam chu ana lhangkou un. Chulai tah chu sumkon kut ati chu. Hiche kum 10 jouva chu Jesu Christa chu mun theng a kona mun theng chungnung ajon in, kel ho, bong ho thisan hilouvin, ama thisan ngei, kum khat a ding hilouvin, atonsot a dingin, tunin, He Pa, chonse hi ngaidam in, ka thisan hi ven, ati hita chu tua chu. He Pa, ngaidam in tia, tunia Day of Atonement, Pakai Jesu Christa houbuh mun theng chungnunga eiho dinga eisepeh phat hilai tah chu ahi nahi. Hiche hi eiho ichennau hi, tua hi anukhah pen ahitan. Hichea hi Hebrai bung 8 chang 1 a chun ipi isei ham itia le, chunga kisei chengse lah a athupi pen chu hiche hi, vana chungnung pen Pathen laltouna jet langa tou, chule mihem tundoh hilouva, Pakai tundoh houbuh tahbeh le muntheng lhacha le apang thempu chungnung inei uve, ati. Inei u ihi uve. Mihem tundoh hilouvin Pathen tundoh, leiset houbuh hilouvin van houbuh muntheng chungnunga eiho eiseichampeh dinguva Jesu Christa chu thempu chungnung ahi, ati chu. Chea chu tunia ichonset ho ama jal a isuhchat ji. Ale, themkhat gaseilut be kit leng. Israel chate ho lhatdohna nikho, Day of Atonement nikho a, thempu chungnung munthenga auma, pam langa min abol nai, min ana ngol nai tia, an ngol maimai a, alim tho maimai ho chu, houbuh muntheng chungnunga chu thempu chungnung ahung pol teng le, veuvin hilai hin, Urim and Thummim kiti song 12 aumin, hiche song 12 a kona chu ahung pol teng le, ama hin chonset angaidam e, ama hin chonset ngaidam theilou ahi, ama hi mi bolman maimai in abol in, ama hi kisih tahtah poi ti ho chu ahet ji, hiche melchihna kona chu ngaidam theilou ho jouse chu Levi chite chun akaidoh uva, Israel chate lah a jao theilou, amaho chu selih ding ahi ji ahi. Chutabang cheta chu Pakai Jesu Christa muntheng chungnung ahung pot teng le, huhhingna kot kikhah ding ta chu. O, Pathen thu tunia ijil ho, itao ho hi, ngaidam ithum a, chonset thupha choi a itao nau hi, houbuh muntheng chungnunga Jesun, He Pa, ngaidam in. Tuni hin chonset kisih in na anga bel e. Tolthat ahi, gucha ahi, hijongle achonset dalhan kisih in. Ama chonsetna ve hih in, keima thisan ve in, kathisan, kathisan ta. Christa vanga Pa chun ichonsetnau amu lou chu. Christa chun natoh chu achai teng le, chonset kisih tahtah nahi ham, amin maimai a, Pathen thu ingai uva tahsa sam lou, Pathen thu hinpi lou ihi khah u le, eiho jong chu Levi chiten akaidoh uva aselih tabang uva chu, vantil ten mitheng ho alonkhom ho lah a chu jao lou ding, tina tabang ahi. Chu hi vetsah hoitah ahi. Chutabang a chun chamna kut in avetsah chu Christa muntheng chungnunga Pa angsunga eiho dinga ataopehna chu ana vetsah in ahi. Ale, chamna kut achai uva na, thempu chungnung ahung pot a, adamna lai insung mi ho chu kipah behseh uva. Ehe, hitabanga gimnei um lai ta, nang jong nana dam ham tia, nupa jong kithi khen tamtah lah a hung dam, cha le nao ho jong hung dam khom ho chu akipah jeh uva chu an aneh khom uva. Chuchu lhambuh kut ati uva. Hiche lhambuh kut chun Pathen lenggam Jesu Christa toh atonsot a ichen khom diu. Hiche pa chu vetsah in. Jesu Christa hung ni le dalha a um ding ho ahinla, adam sungse Christa dinga phat tia ana kideh jou a chonset dalha a Pathen a dinga ana kipe ho chu vantil hon alon khom ding, amaho chu toh kelngoi nou golvahna jao ding, ajo teng le tonsot gam a um diu. Hiche chu lhambuh kut chun ana vetsah ahi ti hi seidoh nom u ahi. Hethem tau chu na. Hiche ho chun leithah le vanthah atonsot a thina um talou, kana um talou, hiche lai mun chu achan ding ahi. Vanthah le leithah mun a ichen diu ho chu ana vetsah in ahi. Ale, abana, cross a kichai dan chu ipi ham? Moral law atin, ceremonial law atin. Moral law kiti chu Pathen dan ho hin, ceremonial law kiti chu Mosen dan thu ana sut ho, Jesu Christan ana suhbulhit ding vetsahna dan ho, gana kithoi ho, kalchuh kut bol ding ho, kutpi man ding, ijakai jouse ho chu bol angai tapoi, hiche ho chu alim, Christa lim asei doh ahi bouve. Chutabang dan ho chu jui ta hih un ti chu. Ten Commandment lam hilouvin, Mosen lekhabu a ana sut ho chu bol ta hih un ti chu. Hiche hin, Kolosa bung 2 chang 14 chun, nei mutsol na lou diu, nabon un khatvei ga sim temu vo. One, two, three. Chule igel dan uva, ichung uva patna lekha sut dan thua kisun chu, aneumanga thingpel a akhetbeh tha, suhbeh ahitai. Kichehna chu na, Pakai Jesu Christa cross a athi a kona dan jui talou ding ho chu ipi ham iti a le, lekha phenga kisun, lekha sut dan thua kisun, amaho chu anoimanga thingpel a thihkil a akhetbeh a asuhbeh ahitai, ati nai chu. Tunin kutpi man talou ding, tunia hi gancha kithoi talou ding, umdan chu kati na. Hicheho jouse chu Jesu Christa vetsah alim ahin, a shadow, atah vang chu Christa ahi, ati chu. Hijeh chun eihon iman talou dingu chu hicheho ahin. Ahinla min ahetthem lou jeh in, mi tamtah ache khel in, Mose dan akhetbeh tha ahitai. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekha sut dan thua kisun chu anoimanga thingpel a thihkil a akhetbeh a asuhbeh ahitai. Kichen mama jeng in che khu. Ajouva dan ni isei u, dan khat pa, lekha phenga kisun pa chu cross a kichai tai, ati hi chu. Ahile dan thu kichai theilou chu ipi hitantem? Hichepa hi chu. Pathen veuvin. Pathen dan, Pathen khutjunga kisun pa chu kichai theilou ahi. Pathen dan chu ipi ham, gasim uvo. Akhatna hin. Kei tilou Pathen dang nei hih in. Milim a kun hih in. Ajeh a Pathen min pan hih in. Cholngah ni athenga nanit ding kigeldoh jing jeng in. Nanu napa jabol in. Tolthat hih in. Mi toh jong hih in. Gucha hih in. Jousei hih in. Mi neo cha hih in. He. Hiche Pathen dan hi Pathen khutjunga kisun, songphenga kisun ahin. Pakai Jesu Christa koma danthu them khat in, danthu lah a hoi hi poimo pen ham, ati ho. Ale danthu Pakai Jesu Christan apheng in answer chu apen. Danthu lah a poimo pen chu Israel Pathen, na Pathen chu nalungthim pumpi, nahatna pumpi, nathaneina jousea ama chu nangailut ding ahi. Abana nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun, ati na hi. Hiche veleu chun Mose apeh Pathen khutjunga kisun chu songpheng ni ahin, songpheng khat a chun li kisun in, songpheng khat a gup akisun e. Hiche phaten geldoh un. Ajeh chu Pathen dan ahi, ati uva loi khat in, hilang a nga jiu, hilang a jong nga jiu, ahipon. Hilang hi li ahin, hilang hi gup ahin, hilang a kisun chu mihem in Pathen koma abol ding. Nahethem a? Mihem in Pathen koma abol ding. Pathen in mihemte bol dinga adei. Hiche lang dan gup hile, mihem in amihem chanpi koma abol ding. Tina chu. Nanu napa jabol in, tolthat hih in, mi toh jong hih in, gucha hih in, jouse hih in, ti ho hi. Mihem in amihem chanpi ho chunga abol ding. Oh. Hiche hi kei tailou Pathen dang le hin, Pathen toh eiteni kikah ta chu. Tuna Pathen dan kichai lou pi chu. Ajeh chu Pathen dang nei thei lou lai. Milim anga kun hih in, milim anga kun. Pathen in phal lou lai. Hiche dan hi amang thei poi. Jesu Christan, James pa halsi chakhat aman thah sangin van le lei man abai joi, ati na hi. Ahivangin danthua kisun James pa halsi chakhat aman sangin van le lei kitolmang abai joi, Pakai Jesu Christan jong hiche dan hi mang thei lou hel hi, ana ti na hi. First John bung 3 chang 4, eiho hin chonset chu ipi ham? Mi toh jona ahilou le jukham kidel kinah ti ho chu chonse dan a gel u mai thei. Ahivangin, koi hile chonse chu danthu sukeh ahi. Ahin danthu sukeh ma chu chonset ahi. Danthu sukeh chonset ahi ati ahile, hiche John lekha thusut hi Pakai thi jou nung kum 30 jou a kijih chu. Nahethem u chu na. Pakai Jesu Christa chun cross a chu danthu abeitai ati ahile, Pakai Jesu Christa thi jouva hung kisun kit ahi jeh chun, hiche danthu suhset chu chonset ahi ati ahile, ipi danthu ham tile, Pathen dan aseina ahi chu. Chua chu i confuse louna diu kati pa chu na. Hethem u chu na nao. Nangho hin midang ho jong nahilson thei ding khop a hi nahet u poimo chu. Hiche hin Pakai thi jou nung kum 30 langa lekha ajih, alekha jihna chu koi hile chonse chu danthu sukeh ahi. Pathen dan sukeh chu chonse ahi, ati chu. Ahile Pathen dan hi hoiche pen hi isuhkeh u ham? Na. Mihem ten isuhset u hi. Satan in eisuhset peh u ti ding ham? Ahin mi khat in dan thupeh chengse nitsoh hen, khat a kisumo tale aboncha chunga themmo chang ahi. Min Pathen dan hi jui e hen lang, ahivangin khat penpen a kisumo tale aboncha chunga kisumo ahi. Christian te tamjon dan thu isuhset u chu veleu chun, kei tailou Pathen dang nei hih in, ti jong chu isuhset pouve. Milim masanga kun hih un ti chu Christian a kun khat le ni chu um nante hijongle Christian kikun pon. Atam pen in choldo ni Sabbath ni thengtah nit dingin geldoh jingin ati laiya, choldo ni, ni sagi ni hitalouvin, ani khat ni, Jesu Christa thokit ni, Sunday ni hi akimang tan. Chelai tah chu chonset ati chu hin. Tun, tekah thun, dan thu jouse kijui hen lang, khat a kisumo tale chonse ahi thotho jeh a chu. Tunia Christian ten Satan in eisuhset sah u chu choldo ni, Sabbath ni dan chu hin. Hiche hi Mose dan ahipon. Pathen khut junga kisun, Pathen dan lah chu jao ahi ti hi iseidoh nom ahi. Hiche dan hi ahet seh uvin ahi. Ale, Jesu Christa itahsan a le dan ima ngai talou pi chu, ti hi mi tamjo seidan ahi. Ahivangin solchah Paul in eidonbut hen lang, solchah Paul in iti sei em ga dong leu hen. Chuti ahile, itahsan jeh uva dan thu chu isuhmang u hitam? Jesu Christa itahsan a ahile dan thu chu ngai talou ham, ati nai chu. Ahi nai sai poi. Dan thu iphudet joh u ahi bouve. Jesu Christa itahsan jal uva chu dan thu iphudet ding u tina chu. Dan thu iti phudet ding ham? Gasei kit kate. Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa nakisan a, ama nungjui ta dinga nadam sung sea penthahna nanei a le, ama tailou Pathen dang nanei lou ding. Hiche chu dan thu iphudet nau. Anina, milim anga nakun lou ding. Jesu Christa chu huhhingpu a nakisan ahile, ajeh bei a, totna pou a, amin chu moh maimai a napat lou ding. Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa nakisan a, ama chu nahou ahile, aman phatthei aboh a, asuhtheng a, akicholdo nia chu, Sabbath nia chu, nahou ding tina chu. Dan thu iphudet nau chu. Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa ikisan uva ahile, inu ipa jabol ding, tol itha lou ding u. Mi toh ijon lou diu, iguhchat lou diu, jou isei lou ding u. Jou thu hettohsah ipan lou diu. Hiche chu dan thu iphudet dan u chu. Eiho hin, dan thu idei lailai chu, amasa isei tabang a chu. Eia dia kikila, idei mo lailai chu Israel te a dia kipe. Tunia choldo ni Sabbath ni iman talou jeh a dan thu idei lou ta chu. Akhoh dan hi. Sabbath ni hiche la ipalkeh jeh uva, ei, nangho dan a themchan gote ho, eitin. Eiho dan hilou. Pathen dan joh ahin. Dan thu sukeh chu chonse ahi tile. Pakai, Pakai, eiti chan chu van gam a lut ding ahipoi. Nangho chonset bol ho, kei a konin potdoh un, ati ding nikho um ding ahi. Khat touvin ama kahe, tia athupeh chengse la nitlou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi bouve. Pakai Jesu Christa chu kahe in, tia. Ahivanga athupeh, Pathen thupeh donlou, palkeh chu mi jou ahi atin ahi, Pathen thu chun. Ale, loi khat in, as, danthu koiman ajui jou lou, danthu jui jou lou jeh a Jesu Christa hung thi chu ti loi jong um in. Jesu Christa hung thi hi Israel ten danthu ajui lou jeh uva hung thi dan asei loi um in. Hiche chu pon chonse um ho chu, ahuhhing ahi mai in. Danthu hi koiman jui jou ponte pohgih ahi ti loi um in. Ahivangin, ijeh inem itile athupeh chengse chu, hiche laitah chu Pathen ngailutna ahin, chule athupeh ho chu pohgih hahsa jong ahipoi ti. Hiche hi Pathen ingailutnau ahin, Pathen ingailutna ahile, ama tailou Pathen dang neilou ding. Hiche thupeh ijui ho hi Pathen ingailutnau ahin, hiche chu pohgih ahipoi, atina ahi. Hichea chu Pakai Jesu Christan ipi asei ham? John 15 chang 44 a chun, nei ngailut uleh kathupeh chengse nanit diu ahi, atina ahi. Jesu Christa chu, Pathen chu chuma gel loi um in, Jesun kathupeh ti chu nakingailut diu ahi ti, ti lam jong asei in. Ahinai, Christian te chu kingailut ding ahi. Ahinla, danthu a kisun James pa si chakhat aman lhah sangin van le lei man jo, abai jo ati pa chu, akhut junga hun jih pa jong chu Jesu ahi jeh a chu, kathupeh, nei ngailut uleh kathupeh nanit diu ahi, atina ahi. Chonset kiti chu ipi ham iti, First John bung 3 chang 4 chun, chonset chu ipi ham iti ahile, danthu suhkeh chu chonset ahi, ati. Ajeh chu danthu suhkeh ma chu chonset ahi. Hichea chu danthu suhkeh ho chu mi chonse ahi, atina ahi. Pathen thu chun. Ale chonpha chu koi hoi tade tile, Solchah Paul in eidonbut kit le na umdan chu, chonse chu danthu suhkeh ahitan, chonpha chu koi ham? Ajeh iham itile Pathen mitmu a mi chonpha ho chu danthu ngaiya ja ho ahipouve. Tunin danthu chu ihetauve. Aja maimai ho chu ahipon, danthu dungjuiya bolte ho bou chu chonpha kisim ding ahi. Pathen danthu banga chona, Pathen danthu banga umte ho bou chu chonpha a kisim ding ahi. Ale asuse chu chonse. Danthu dungjuiya chonte chu chonpha ahi ti Bible in ajih jengin ahi. Hiche chu kichen tam. Ale loi khat in, nangho hi danthu mong mong. Umdan chu kati na. Seventh Day ho danthu bouseh. Eiho dan ahipon, Pathen dan ahin. Hiche Pathen dan ngainom lou, janom lou chu Proverb bung 28 chang 9 chun itia, mi khat touvin danthu ngaina dinga akol ahei manga ahile, ataona ni, ataona jeng jong chu thet umtah ahi, ati chu. Chalai tah hi. Pathen dan jasa lou, Pathen koma tao kiti chu, ataona chu Pathen a dinga thet umlou. Tun kho khat icheng tai, haosapun, authority in dan asemin, khosunga ipi ham, vohcha toltha lou ding, ekbu kilai ding, ujuk a thing sat lou ding, sahlang tuikhu a pon sop lou ding ti ho dan le mul tamtah sem tai. Haosapu dan palkeh jingin, haosapu koma ipi ham kithum le ngol a pat a ideldoh ding chu. Chutabanga chu Pathen dan jong henga la jui nom lou ho chu, ja nom lou a akol kisup jeng ho chu, ataona jong chu thet umtah ahi tina ahi Bible in. Tunin eihon danthu chu hoilai tah chu isuhkeh u ham iti ahile, cholngah nikho hiche laitah khu isuhkeh u ahin. Ale danthu sukeh chu chonse ahin, chonse jing ihiuve tina chu. Cholngah ni ho hoiya kisem hitam iti ahile, loi khat in cholngah chu Israel chate dinga kisem hila atiuvin. Ahile Pakai Jesu Christa khu gadong leuvin, Pakai Jesu Christan eidonbut tale, cholngah ni hi Israel te dinga kisem ahi atiuvin. Chujongle jauva choldo nikho hi mihem a dinga kisem ahi, ati chu. Mihem a dinga kisem ahi atin. Choldo nikho dinga mihem kisem ahipoi. Hiche hi touna ahin, hiche touna hi mihemte touna dinga kisem ahin, mihemte tou ding tilai chu. Cholngah ni dinga mihem kisem ahipoi, cholngah ni sem masa hitin, cholngah ni mang dingin mihem jong sem ute ti lampang hilouvin. Touna um ngal a, hichea tou thei ding hi mihem sem ute ti lampang hilouvin. Iseidoh nom pen chu, mihemte a dinga cholngah ni chu kisem ahi. Israel te ding ahipoi. Cholngah ni chu mihem a ding ahi. Cholngah nikho chu itih laiya kisem hitam iti ahile, semtil a kona. Chuin ni sagi nin Pathen in athilsem anatoh ho jouse chu achaiyin, chule ni sagi nin athilsem anatoh jouse a konin akicholdo. Chuin Pathen in ani sagi ni chu phatthei aboh in asutheng tan. Ajeh chu chuche nikho chu Pathen athilsem le athilbol anatoh jouse kicholdo ahi. Choldo ni hi mihem a dinga asem, asem mai hilouvin, phatthei aboh a, asuhtheng a, kicholdo ahi. Hiche chu itih lai hitam tile, semtil a kona, lei le van akisem chai a kona chu aumsa. Hichea chu Pathen mite hon jong anit u ahi ti ahin. Cholngah ni Sabbath ni hi Israel te a dia kisem ahipon, mihem a dinga kisem ahi ti chu kichen tah in. Christian original ho jong chun choldo ni hi ana mang un ahi. Christian hi hoiya hung kisa masapen ham tile, Solchahte bung 11 chang 26 a chun, Antioch a chu seijui ho chu Christian tia hung kiminvo ahiuvin, Christian te ho Antioch a um ho jouse jong chun choldo ni hi ana mang jiuvin, Solchah Paul jong chu Solchahte bung 13:42 toh 44 chu isim a ahile, choldo ni kit le Sabbath kit teng le amaho jong hung kikhom dingin atem un ahi. Choldo ni kit a chun ahung kikhom un, akhojang in ana um un ahi. Hiche hi Christian hi vanga Juda hi dehlou, Greek mi ho jong jao na. Hiche chun achonna gei mangin Solchah Paul jong chun choldo ni, Sabbath ni chu ana mangin ahi. Choldo ni seh le houthua kikhopna in a Juda le Greek mite ho chu thu asuhtohpi in jollut tei ding ago ji e. Choldo ni hi seijuite, Solchah Paul ho le Greek mite le dang dang hon jong ana mang uve ti chu kichen tah a mu dingin aumin ahi. Kichai ding ahitai. Ana ngah ham ham un la. Cholngah ni Pathen mi kahi ti jouse nit ding ahi. Tuni hin eiho hi Jesu Christan athisan a eilhatdoh Pathen mite ahitah jeh u chun Bible in iti seiyem? Hiche jeh chun Pathen mite dingin cholngah nia kicholdona hi aum jing nalai e. Choldo ni, cholngah ni kiti hi sappao a chu Sabbath atina ahi. Sappao ahipon, Hebrew pao hi Sabbath chu choldo ni tia ana leu hin. Hiche jeh chun Pathen mite ding chun, nang le kei jong Pathen mi hi jeh chun, Pathen mite ding chun cholngah nia kicholdona aum jing nalai e, atina ahi. Tunin nang le kei jong Pathen mite ihiuvin, cholngah nia kicholdo di ahi. Ajeh chu Pathen in cholngah ni chu thengtah ni dingin geldoh jing jengin atin, Exodus bung 20 chang 8 a atin. Hiche chun, hiche leiset keuseh hilou veuvin hiche hi. Van thah le lei thah a jong Pathen miten choldo ni aman ding ahi, atin. Ijeh inem itile keiman kasemdoh ding van thah le lei thah ka ang sunga umden jing ding ahi, tin Pakai in asei. Hitobanga chu nason napah ho jong umden jing ding ahiuve. Lha thah sim lha thah ahin, cholngah nikho sim cholngah nikho seh hile, tahsa hing jouse keima ang sunga chibai buh dinga hung ding ahiuve, tin Pakai in aseiye. Cholngah ni le van khopia ichen teng u jongle Pakai chibai buh a iche diu ahi ti hi Bible in asei e. O, kei sei ahipon, Seven Day te sei ahipon, Bible in ana sei ahi ti seidoh nom in ahi. Hiche chun semtil a kipan atonsot geiya ding cholngah ni ahi ti seidoh nom un. Van langa jong choldo ni aman u. Hichea kichen tah a ihet u chu Pathen dan chu amang thei poi. Pathen dan a chun choldo ni ajaovin. Hiche laiya Mose dan lekha phenga kisun khu cross a kichai tai. Hiche khu jui talou ding ahi. Mithel a mit cheptan ding thu, numei jong sunga sehlih ding thu, gancha athia kithoi ding ti ho, kutpi man ding kiti ho jouse chu dan a kichaisa ahitai. Tuna kichai theilou chu choldo ni ahi. Choldo ni sukeh, Pathen dan sukeh ho chu chonse ahin, Chea chu Pakai Pathen amite achate ho chu tin eiseipeh un ahi. Pakai in, najo chan in samun, kami Israel chate ho chu achonsetnau chu seipeh un. Pathen mite jong chonse ahin. Pathen mite nang le kei Jesu Christa eilhatdoh Christian te ho jong hi chonse ahiuve. Ichonsetnau chu ipi ham tile, Pathen dan ipalkeh nau chu. Kho samin na-o chu nasatah in nemsah hihel in, na-o chu ginsah in, samin, sumkon gin toh bahsah in kamite henga asuhkhel nau, achonset nau chu gaphong in seipeh in atin ahi. Tunin choldo ni iman lou jeh u chun chonse ahiuve ti hi, na-o chu len hih in sumkon tobang in ginsah in lang seipeh in, achonset nau a kon chu kile kit na ding ahi. Tuni hin nang le kei in nu thu pa thu ngailou a, ajong ajel a kisa a, mi acha po kap a, khamna thei bol a kisa ngol ho chu chonse dan igel mai thei uve. Ahin vang Bible in Pathen dan sukeh palkeh ho chu chonse ahi, ana tin ahi. Pathen thu bangin thusei chun seihen ti ahi jeh chun. Danthu songphenga chu tua hi ilungsung uva kijih ta ding. Nidang lai a chu songphenga chu ipi kisun ham tia ivet jiu hi mai thei ding ahin. Chuche chu songphenga chu mihem tahsa lungchang Pathen hing lhagao a kisun atin ahi. Second Corinth bung 3 chang 3 a chun, keiho lhacha kapan uva, nangho hi Christa lekhathot kichen tah nahiuvin, songpheng chunga lekhatui a kisun ahipon, mihem tahsa lungsunga Pathen hing lhagao a kisun. Nalungsunga chu Pathen dan thupeh ho chu kisut ahile, Pathen min mo mai pai pat ding ahipoi, milim hou ding ahipoi, toltha ding ahipoi, jon pat ding ahipoi, ti ho jouse chu ilungsunga chu Pathen mite ho chu akisun ding, ana tin ahi. Chea chu alunggil uva kadanthu ho peng ting, hiche ho chu alungthim uva kasut ding ahi, atin ahi. Hebrai bung 8 chang 10 a chun. Tunin Pathen mite ho chu Pathen dan Ten Commandment ho chu ilungthim a kisun ding, tina ahin ahi. Chea hin Hebrew bung 10 chang 16, 17 ma chun, ni nunung teng le keiman amaho chu kakitepna ding chu hiche hi ahi, tin Pakai in asei e. Alungthim uva kadanthu ho kakhumpeh ding, hiche ho chu alunggil uva kasut ding ahi. Pathen dan chu eiho lunggil a hi kisun ta ding tina, songphenga hita louvin, lunggil na, ahin chule achonsetna jouse chu danthu asuhkeh nau jouse kageldoh kit talou hel ding ahi. Alungsunga Pathen dan kisut a hitobanga umte ho chu Pathen in angaidam a, achonsetnau agel kit talou hel ding ahi. Cholngah ni chu Pathen toh kimelchihna nikho ahi. Hiche hi apoimo ahi. Hin veuvin lang. Kei Pakai in amaho suthengpa chu geldohsah jing nadin, kei le amaho kikah a kitepna nikho kanetsah melchihna chu choldo ni, choldo jing un. Ikitepnau melchihna dingin Pakai na Pathen u kahi neigeldoh jing nadiuvin choldo nikho ho chu athengin bol jing un kati, ati chu. Hiche hin apao man hi themkhat kathem thei pon. Choldo ni chu Pathen toh eiho kikah a melchihna ding ahi, ati ahi. Hiche chu sign, melchihna, ati ahi. Hiche hin Pakai Jesu Christan Pharisee ho danthu sun ho, houlamkai ho aphona aumin, athuhil jong mihem thupeh jeng ahil jeh uvin, eihou jong hi mohseh ahi tia asei chu. Pathen thupeh napaiyun mihem chondan joh nanit uvin. Hiti jong hin najah uva Pathen thupeh phatah in napaiyun, nachondan joh nitna ding nangaito uve ong, ati ahi. Mihem thupeh nachoisang un, mihem thupeh joh chu nangai poimo uvin, Pathen thupeh chu napai tauve ti chu. Dih mong mong, tulai a hi nga ngaito leu chun, choldo ni Pathen in asuhtheng a phatthei aboh a, vantil te jong kichol. Pathen in amite melchihna dinga ana suhtheng chu kipai a, Pathen miten ana jah khah lou. Choldo ni kipai a, adang kilalut kiti ho chu, athuhil u jong chu mihem thupeh jeng ahil jeh un, eiho jong hi mohseh ahi. Pathen kihou ngal a mohseh ahi kha di chu pamai hi chu. Ga ngaito leu chun. Tun, ga kisei pap jep le. Pathen chun choldo ni chu phatthei aboh a suhtheng a, ama a dinga achom goi hi chu. Choldo ni a Pathen ihou teng le Pathen in eingaithah peh di tina ahi chu. Choldo ni chu tol toh ichot pha a natohna iman a, Sunday ni vannoi in holiday a aman ho chu ihou ahile, member chu tam maithei, houin a chun choir member ho, lasa ding ho, thusei ding ho, ajat jat kitam intin, khong ho, keyboard ho chu ging leng lum na ve ta. Hijongle hiche chu houin a chu kichai ding ahi. Chunglam lhung ponte ti hi iseidoh nom in ahi. Tun Manipur Governor chu kahung ding ahi Kangpokpi a ti hen lang. Iti ni le hung ding ham, Thangcha ni le hung ding ahi ti le. Thangcha ni le hung ding, relief camp ho jong avisit ding, chule sum le pai hahsa ho jong ahop ding ti ta hen lang. Ahung ding nikho chu Thangcha ni hi. Eiho, Thangcha ni chu kiboi ding, Monday ni joh le kiche tan ti ti. Monday ni le che leng Governor toh kimuto lou ding chu. Tebang a chu. Pathen in asuhtheng a phatthei aboh nikho chu kichol lou ahile. Nikho dang a chun kichol hitin. Asuhtheng phatthei aboh kiti ho chu kilah go le umlou ding tina ahi chu. Chuchu hijeh chun Pathen thupeh na pai un, mihem thupeh akhang akhang a chonna joh chu nakoi sang uve, atin ahi. Luke bung 6 chang 46 a. Thusei a chon lou chun Pakai eiti da hen tin Pakai in asei e. Kasei bol, bol lou a ibol a Pakai, Pakai neiti u ham. Hiche hi ngaito leu chun. Pathen thusei jong kibol lou a, adan thupeh jong kingai nom lou a, Pakai, Pakai kiti chu. Kasei bol ngai lou a, ibol a Pakai, Pakai neiti u ham. Ti chu. Pakai thusei nitho chu anunnom ahi ve. Jesun hiche hi asei lai in mipi lah a apangin numei khat in ahin samin, naovop a noitui a navahdoh numei chu anunnom e tin. Jesun vang Pathen thupeh ngaiya nitho chu anunnom joi atin. Jesu Christa chu huhhingpu a hung hi. Numei khat chun, O huhhingpu, nahin vahkhang, nanoichepna minu chu o iti phattheiboh uma, iti mi vangpha hitauvem, ti hi chu. Ahivangin Pakai Jesu Christan asei chu, Pathen thupha ngaiya nitho chu mi nunnom, mi vangpha, mi hampha ahiuve, ana tin ahi. Tuni hin Pathen thu nit a, jui a, hinpi ho chu mi vangpha ahiuve. Iseidoh nom pen chu, Jesu Christa huhhingpu le lengpa ikisan a hile, Pathen dan thupeh chu ipalkeh lou diu. Pathen dan thupeh chun choldo ni ajaovin. Choldo ni chu Mose dan ahipon, lekha phenga kisun ahipon, thusom songphenga kisun lah a chu ahin. Songphenga kisun ho chu Pathen khut junga kisun ahin, Pakai Jesu Christan James sipah halsi chakhat amanthah sangin van le lei man abaijoi atin ahi. Ven, kotkhah bula kadingin kakiu jinge, khattouvin ka-o jah a, kot eihon le ahenga kahung lhah a, ama toh an kaneh khompi ding, aman jong eineh khompi ding ahi tin. Tunin Pakai Jesu Christan, kacha, kathupeh najui ding ham, tia ilungthim kot akiu jinge, ti hi seidoh anom un ahi. Tunia Pakai kouna hi iti isan diu ham? Solchahte banga chu mihem thu sanga Pathen nang thua kanun joh ding ahi iti lou diu ham na? Ahivangin Peter le solchah hon adonbut un, mihem ho thu hilouva Pathen thu joh a kanun diu ahi, atin ahi. Pathen thu seiphong tahih un tia solchah Peter ho, John ho aphothip lai u chun, mihem thu hilouva Pathen thu joh a kanun diu ahi, atin ahi. Pathen thu isei ho chu Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen o.